hata nopya vilal vak vinik chabahkal matobatalem Cristoa. Sok te machatik loktalta Jerusalem, ayash lahik sok yash chak ars vokolik, tek alal yakalik beltabel, tabanti lum akbilike. Dios yash akbetik juntulan atel, te yaspasik jun barco, te yayil te me aish chunel yotanike. Hahich kuemik tapasel, te tsibubiltas jun Mormon, yansh chul jun Jesucristo. Yakawayik te awelik, hich masha payik a. Khanish hich o onya kikesh vahel tatakin hochol kinal. Sok ya pas vahel tebe ta awohilik. Te melachuhonix pasel te mantaliletik unen. Ha hich ha chikan bitil ya chuhonix pasel te mantalek. Yawichiki kel bahel tabanti telum la kalvieshe. Sohichana ika de hoon yakal to teswelesh bahele. Ash tubi. Sok bayal bintik kaya. Hapamlum te bayal bit ikiachiteya. Nefi, Achan, Bahanta Tseltal.
Viñas cana o tan cajual. Pasa un barco. Hich te bitilya kalabata na wile. Yun, hich yakik wahel a, te lumagune, taswah te kae ine. Bantias can yashbon le te viñas tun kuun. Yun hichas pasate katahib te yashtun kuun tas pasel te barco hich te vinutil la bonishkile. Nefi, Viña Paz, Yahpas atehibaletik. Bistuk, Hala yabun kil te kajwaltik tahun nail sitil. Sokla yabun kil te vinutil yas campasel hun barco. Yun hich yakitik bailate lumaltik tas bahtiha ine. Nefi, Mashuta Pasel, Te mejuna shash atehotik yash. Mavaya Koltayat Hotik, Lela tatikish telum albilotik, le yashayinotikisto, Yahna Hotik, Temashanas Pasel Humbarco, pajalat sok te tatike, te jalas paz te viñas yotane. La Yicotictal Lokel Tabanti Lum Jerusalén, Zok Bayalish Havil te Yakalotik Tabeel Takin Hocholk Inal, Sok Tekinamtike, Bayal Atehikish, Sok Ay Bekayalik Takin Hocholk Inal. Sok spisil kashemish yunik hashanish temash lahike. Hanivan leka te lahukik te kalal matobal lok emiktal ta Jerusalén. Te bitil bayal yakal yalbey bukolike. Manchuke, las kaibetikish yutzil, te kule haltik te hichuke, sok te ventaitik kinal, sok butzanash kinal yakaitik te hichuke. Yayich la hinel te lum Jerusalén. Tohik te lum Jerusalén. Hayas pasik te chapilkop. Sok te binjaloh kajwaltik. Sok spisil te mantaletik obot tas tohol Moisés. Llevala chunik te ikotik ta lok el te metatik. Tas kabe Egipto etik te manchuk te kajwaltik la yalbey mantal. Te Moisés te bitil yas Mama kote te lok el pajalusok. tamosoil. Ya naik te bitil te Moisés albot mantal yun kajwaltik tas pasel te atele. Sok tas wentas kopte la samta olil te mukul mar rojo. Sok te takins lumi las 20 y Maba kashel. Moisesat, sok mahauk tzahal marat, Ahkanashi apasik te bin mabaleke haok meto wokol yashulta botanik te diose. La bilikish tul chul abad. Soklas kopinesh. La waibeyikish teskop. Soklas kopinesh teskop te shlametnash sok te butzanash. Haok meto mabayanaikish. Ichion mayuk suenta elia wayik teskope. Bitila te kashtulan yawak te botanike. Tehchulel bayal yas melio tanta toholik. Sok ushbenya ka ite kotane. Melel yashi te me ya bichik lo que celtas tohol Dios tas batelginal. Soy inejón te chul espíritu y un Dios. Hayun te maikiship te bagetale. Tas ventas vil te Dios te especilia shuyunya kalbeyesh te mashapikonike. Melel soy inejón te yuel diose. Hato te la yunin taibon te bagetale. Sok chikan mach aoki estoy skapta tohol. Ich yashlah te bitil te takin wale. Sok mayux koplal yashkotas tohol te yuel Dios. Melel Dios yashlahinot. Mama ayuk binsha walikish tas tohol te tatike. Sok mamesha pahbonik te atele. Melel Dios la yalbon te yahpas un barco. Hala yalbon pas te ateletik te kahwaltike. Ich me yashukun spasel. Ich te bitil bayal yuel stukel te kahwaltik. Sok te bayal 29 yuns pasel.
Binut ilma shuyunya yabonkil spasel un barco. Nefi, becheshana kaptas tahol te abankilaltake. Sok yahlilanik. Yun hiches naik a. Te hoon Dios yunike. Nautik te soyinehat te kajwaltik. Hoon te avitzinonik. Te ichtinalone. Hayun ich aik tamuk te kajwaltik diose. Sok ich aik tamuk te amea tatike. Nefi. Lek ai. Kahwal, ikawatik bae, tabanti telung awalobotike.